Кӧрткерӧс районса Намын бырӧдісны кык мытшӧд: дзоньталісны школаса маршрут да сувтӧдісны понтона пос. Разьны уна вося гӧрӧдсӧ корисны республикаса юралысьӧс. Мордін — Нам — туй кост. Луннас кыкысь тайӧ маршрутӧд ветлӧ школаса автобус. Кадыс мунліс зэв уна тайӧ километръяссӧ венӧм могысь. Господи, как долго мы ездили по той дороге. Мый дыра ми ветлім тайӧ туйӧд, сымында машина тані жугласис, кӧлесаяс лэбзьылісны весиг. Час чӧж вӧлі мунам Мордінӧдз, а ӧні лэбалам. Понтона вуджанін тшӧтш выльтор. Кузьтаыс 80, пасьтаыс 4 метра. Пода ветлысьяслы пасьтаыс метра да джын. Район администрация проект заказали. Районса администрация закажитліс проект, вештысисны, а сэсся заказ муніс Архангельскӧ. Гожӧм чӧжӧн пос вӧчисны, неуна нюжалісны уджъяс, но век жӧ ставсӧ эштӧдісны. Весиг ытваысь тайӧ поскыс оз пов. 4 метра судтаас кокниа венас ва содӧм да йи кылалӧм. Весну мы ещё не испробовали с новым мостом, но я думаю... Дерт, тайӧ лоас миян медводдза тулыс, но чайта, мый мытшӧдыс оз ло. Водзын пыр вӧлі колӧ дыр виччысьны, кор ва чинас. Выль послӧн доныс 55 миллион шайт. Важсӧ эз на жӧ разьны, неылын сулалӧ. Казьтылӧ олысьяслы, кымын мытшӧд быд во артмыліс ытва дырйи. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район.